Wirtschaft und Umwelt, da fragen sich viele, sind das Widersprüche? Kann es eine Wirtschaft geben, die umweltfreundlich ist? Oder ist Wirtschaft per se nicht umweltfreundlich? Une croissance non régulée, irresponsable, détruit l'environnement et en même temps, depuis au moins un siècle, on développe des technologies qui permettent d'économiser de la matière, d'économiser de l'énergie. Es geht nicht darum, dass Wachstum falsch ist, sondern dass wirtschaftliches Wachstum, ohne dass man darauf achtet, was man zerstört, wenn man fossile Rohstoffe in zu großem Umfang verfeuert, ohne dass man darauf achtet, was man zerstört, wenn man Ackerböden zu intensiv bewirtschaftet, dieses Wachstum ist falsch. L'économie verte, c'est une économie qui envisage de protéger l'environnement, de protéger le climat, les ressources non renouvelables. Grünes Wachstum, wenn man das bebildern will, dann sieht man immer Windmühlen und Solaranlagen. Die Idee einer grünen, nachhaltigen Entwicklung geht aber weit über diese Art von industriellem Wachstum in der Energiebranche hinaus. On parle de green economy qui pourrait être une grid economy, c'est-à-dire une économie de la perversion, du cynisme et de la cupidité, dans lequel en fait des multinationales s'approprieraient pour remplacer le pétrole toutes les richesses de la biomasse. Es gibt eine Studie aus Deutschland, die wird vom Bundesumweltminister, einem konservativen Politiker, vertreten. Der sagt, wenn die Europäische Union ihr Klimaziel auf 30% weniger CO2 bis 2020 anhebt, dann schaffen wir alleine mit ehrgeizigerem Klimaschutz in Europa 5 Millionen Arbeitsplätze. Avec quand même un point de vigilance, parce qu'il ne suffit pas de dire il y a beaucoup d'emplois. Si les emplois sont inefficaces ou peu productifs, eh bien, les coûts générés, par exemple pour le prix de l'énergie finale, sera trop élevé et pas accepté par le consommateur. Ich glaube, dass man in Europa jetzt dafür sorgen muss, dass in diesen Krisenländern eine Transformation begonnen wird. Durchhaltbarkeit im Zusammenhang mit begrenzten Ressourcen und im Zusammenhang mit Klimaschutz, auch im Zusammenhang mit weniger Risiken für uns und kommende Generationen, ist die Schlüsselfrage auch für die wirtschaftliche Ankurbelung in den Krisenländern. Il y a une piste plus ambitieuse qui est celle de l'innovation, enfin recherche, innovation, nouvelles technologies. Et là, compte tenu du niveau élevé sur le plan scientifique et technique de l'Europe, c'est évidemment une piste qu'on ne peut pas écarter. Wenn die Europäer das schaffen, ihr Wirtschaftsmodell daran zu orientieren, dann werden sie wirtschaftliche Erfolge haben, nicht nur in Europa, sondern auch in anderen Teilen der Welt. Pour ce qui est des emplois menacés, il est clair que ce sont des emplois qui sont situés aujourd'hui dans les activités intensives en énergie, donc les grandes activités manufacturières. Es ist so, dass Arbeitsplätze, die heute in der Atombranche da sind, dass die abgebaut werden. Ja, dass, wenn man wegen Klimaschutz aus den fossilen Energien aussteigen muss, auch es einen Ausstiegspfad aus der Kohle geben muss. Das heißt, auch da wird in den nächsten Jahrzehnten weniger Arbeit sein. Les activités qui devraient générer des emplois, ce sont plutôt des activités de prestations de services ou de services intermédiaires. Alors je pense à la réhabilitation thermique du bâtiment, à la mise en place d'infrastructures de transport collectif et puis enfin toutes les activités de services liées à l'économie de la fonctionnalité. Dans le domaine des productions de biens, il faut envisager d'aller vers ce qu'on appelle l'industrie d'une économie circulaire, c'est-à-dire une économie dans laquelle les sous-produits ou les déchets d'une activité sont la matière première d'une autre activité. L'industrie a besoin de
se réorganiser de manière soit sectorielle, intersectorielle ou territoriale pour arriver à ce résultat. Die Transformation ist eine Herausforderung in vielen Bereichen, zum Beispiel auch im Bereich der Ausbildung. Il y a vraiment beaucoup à faire pour qualifier les travailleurs et les différents acteurs économiques, y compris les chercheurs ou les enseignants. Wir brauchen in Zukunft sehr viel mehr Handwerker und Ingenieure oder auch Architekten, die dafür ausgebildet sind, dass sie die Ideen für Energieeffizienz auch tatsächlich verwirklichen können. Si les problèmes environnementaux ne sont pas traités, les conséquences sociales des dégâts environnementaux seront particulièrement graves. Une des difficultés, c'est le financement de ces investissements en fait de moyen terme. Lange Zeit haben, glaube ich, Sozialisten und auch Gewerkschafter Angst gehabt, dass mehr Umweltschutz bedeutet weniger Geld für die Armen. Le vert peut ignorer le social. Et si une économie verte ne prend pas en compte l'humain et la réduction des inégalités sociales ou une meilleure protection sociale à l'échelle de l'Europe, ce n'est pas acceptable. Nur dann, wenn man alle mitnehmen kann, wenn man auch die Benachteiligten in einer Gesellschaft mitnehmen kann und ihnen klar machen kann, dass Umweltschutz nicht bedeutet, dass es ihnen schlechter ggehen wird, dann hat man, glaube ich, eine Chance, eine Gesellschaft tatsächlich umzubauen und sie grün werden zu lassen.